Buring damsao ki·sing mangsa aro sapao mangsa dongachim. Sapao an·tangni katna ta·rakani gimin ua rasong charongachim aro ua ki·singni ta·rakgijako nike chonnike kal·ake rorongachim. Indake uamang salsao, "Oi ki·sing mama, mai na·arang katsusana gong·genma?" "Aiao, maina gong·jawa? An·ching sakgnioni katsusao sawa ama, ua bilongen nama buksisko man·gen." Ki·sing aro sapaoni katsusaako nina gita buringni matburing gimikan re·batokaha. "An·ching sakgnioni aiao nikatgipa a·briona jean skangsoka uan amaha ine chanchibo." "Atcha, ong·aigen." Dake uamang katsusana gita a·bachengaha. Sapao bilongen ta·rakbee katangaha, indiba ki·sing ka·sinsin katangengachim. Indake sapao adita katangani ja·man ki·sangchiko ki·singko nipilaton ua ki·singko nikatjaha. "Anga ma·sia, ia ki·singde da·o rore sokbakujawa. Dakmitingo anga dikdiksa neng·takatkuna." Indake sapao dikdiksa neng·takani somoio ua mikri sikjripangaha. Ki·sing ka·sin ka·sin uni sambaona sokbaaha aro ua jrip jrip uko bate katangaha. Indake sapao dikdiksani ja·man mikrake ua aro chakattaie ta·rake katangaha. Indiba ua ki·singko srapejaha. Katsusagipa biapona soke sapao ki·singko nikaha aro aganaha. "Ripeng na·an chiaha, angko kema ka·bo." Indake ripengrang an·ching ia golpo nikna gita man·a. Gaora de·gipa pangnan krachaona sokronga. Video-de ianon bon·aha. Na·a video-ko namnikode like ka·na gualnabe aro comment ka·na gualpanabe. Gital mande ong·engchimode channel-ko subscribe ka·e bell icon-ko sikdepna gualpanabe.